Bertoldo e il re, di 11 a 0. Sui trois des flabis, contis dai fruts pai fruts, di Michele Polo, Serena Di Blasio. Ilustrazions, Emanuele Bertossi. Bertoldo e il re. Tun paîs lontan, il re al veve fatis lis scuelis come ducj, e cussì lui e Bertoldo a jerin deventâts amîs. Ma il re al faseve il re e Bertoldo al faseve il Bertoldo. Si viodevin dome la domenie su la place, par cjapâ un pôc di soreli, cuant che al vignive. Cheste domenie e je ploie. Ducj a son rabiôs. Bertoldo no. Lui al rît. Cun dute cheste ploie matine, misdì e sere, ce âstu di ridi po? I domande il re. Domenie che ven al sarà soreli. Mi ven di ridi. E la domenie dopo ve un biel soreli. Ducj a son contents. Dome Bertoldo al vai. Cun dut chest soreli matine, misdì e sere, ce âstu di vaî po? I domande il re. Domenie che ven e sarà ploie. Mi ven di vaî. Tu vuelis simpri fâ lis robis contrari di ducj, i dîs il re. Ma se e vignarà ploie, ti darai 50 ûfs. La domenie ve che al plûf matine, misdì e sere, e Bertoldo si puarte a cjase 50 ûfs e la sô femine e je dute contente. Bertoldo al ingrume ducj i ûfs, un sore chel altri, intune cuvierte, e si bute sore ancje lui. E al sude, al sude, al sude. Mi pareve! Ve, straçâts i ûfs, i dîs la femine. O podevin mangjâ une buine fertaie, magari cul sclopit, cumò e je stagjon. Lui nol scolte, dut impegnât a sudâ, a sudâ, a sudâ. Par 3 setemanis Bertoldo no si viôt inte place. Une biele domenie di soreli, il re al viôt Bertoldo ator cun 50 poleçuts piçinins che i piulin daûr. Il re al mande vie ducj i ministris e al clame Bertoldo cun se. Cui che al rive a pensâ indevant, a cjalâ il doman, jo lu vuei come ministri, al dîs il re.